khong mama in leng thao ging i ja ja mo. Hiai kha, tuna hiai Lailoi phai lak kha bit hinna thei lai hia banga nang mu dan? Bit chu bit lou di. Attack chu iti ahung di ham chu kisei thei lou na. Ajeh chu amaho hi government resource man thei jouse aman uva na. Like bulletproof na. Ahile state force ho jong na. Valley a um state force jouse jong pang ahi. Hichu eiho thinglhang mi manchah akilhinga neilou te dinga chu. Ahile, tua Sugnu kim le kianga bangja khong in tu, date 4 mo tuni na. Bangja khong akihal bei jou dia le, i khua? 21 vel hung hitai inte. Kho kihal hi na. Oh. 21 la vel. 21. Chi chu huaite tunia kihal hia? Tuni chet hilou, tunia hi sagi na. Tunia sagi na. Oh, ahile, nang mu dan in a, banga tua hiai a gal a, Langching khong i et le kha, ECI biakin tung banga kha, Sarai Trade flag kitak um mo. Huaite khong bang kha banga nang ngaidan non gen diam? Amaho hin eiho religion na respect abol louna khat ahi na. Eiho tribe meimei hilou. Eiho jat meimei, eiho nam meimei hilou a, i religion jong chu challenge abol tobang chu ahi uvin amaho hi. Ache che na va church suhset teitei di na. Eiho mihon tuchan a hi, amaho area kilut teng le chu amaho temple ho jong hi kisuhset pi lou hi na. In ho chu suhset thei, kisuhset jong le hichan lom lom chu kibol lou hin. Ahile hiai Lailoi phai bana khua bangja abit lai dia? Lailoi phai bana hi, chilai hi Baite Road kiti na. Kanung lama hi. Chilai Baite Road a iche ahile chun chilang area sese chu bit nalai hi. Akho jat hi ipi asim di dan chu ahahsa in na. Ile che le Churachandpur lang jong jot thei chule, Burma border langa na. Um ho chan tia chu kijom jeng u hin na. Churachandpur district a chu chilang side hi bit a. Churachandpur district a dinga chu chi area hi, khoni chu ana kihal tha hi, date 3 nia chu na. Ahile Serou la bang dinmun a? Serou chu a condition, a dinmun chu kahepon, amavang chu eimi ho chun, volunteer hon na. Chan ha chu hal thei chan chu gahal dan u le kilom. Ok. Ahile Sugnu la abit lai hia? Sugnu hi akipat ni na, date 28 boi. Akipat ni chu hi dih pon. Chilai muna hi boina ahung sosang nia, in themkhat na kihal chu hi ding ahi na. Anunga hi kinung, attack jong kibol kha nailou. Tikhun abit nalai ti. Ahi, tuna Meitei volunteer te na Sugnu kha bang chitukin a khoi u na thei a le? Amaho hi, Sugnu hi state force hi atam thei pen a koi u na. Chu akihe in, chule volunteer jong hi phat seh a chu um jing ahi in, apoimo dungjuia chu amaho chu Thoubal line a chu na. Kive to reinforce chu hung jing u hin. Chule central force jong hi tam lheh dingin kagingchai amaho hi na. Ok. Kipa hoi. Oh, ahile atona pen din na gen ut bang hiam, nam mi nasa te kianga na gen ut um hia? Sei ding, iti ahile chu, i kilungto u ngai hi na, i kilungkhat u ngai hi, chi gal i douna diuva hi. Tua hi kei gel seh seh, nang gel seh seh hilou a, lamkai ho na. Lamkai thu i man uva, i kilungto uva ahile chun, gal hi Pathen in eipanpi uva, i dou jou ding chu kagingchai in, i kilungto lou uva ahile vang chun, adou ahahsa lheh in. Chilang dinmun a jong hi i vet ahile chun, gal hung kipat a pat a hi, ipi ham, avon jouse a safe side a hin koi nom pai na. Avon in mei mei um jong hi tampi um ta mai thei na. Hiche bang chu, ei jong chu i kichatna, i lungneona na. Ajou lel di sa banga, i kigelna ta banga chu. Hiche ho chu hilou di, lungneo lou di, lunglen tah na. Panla a kilungto di hi. Kilungto le chu gal i jo di hi ti chu kasei lou hi. Kilungto le i nung jeh a meikhu i mu a mo. Kei kha bang khua? Tua hi Chikhun, New Keipham hile kilom e. Oh. Saint Joseph School koma na. New Keipham. Ok. Kipa kei o le. Thang na chi di dan hi na. Tua ahalna pen hi na, study khat na hap nung na, Triangle, Sabum, Sukom na, Lonpi Khonung, Nazareth, Thingbung pa. Ti bol dei. Ti bol ta na chi lo di. Chi di lo di wa lam ko ni na. Lam ka pa na di chi le. Hao ging hoi mama. Kap to ana. Lai bol vang hi la hu. La pa lo. Hun. U sai um le se ki lai hong se le se. Position la ni.